Si? Oh. Max? Kuya Max. Halika, dali ka. Kamutan kita, Max, dali. Ay, nunahan ka na lang. Si Kuya Max. Ah, nagalit. Nagsielos. Oh, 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 oh. Halika na, ikaw na. Kuya Ogie. Kuya Ogie. Ang aking Ogie. Kuya Tating. Ting. Kuya Ogie. Ah, ikaw na lang aking kakamutan, Kuya Ogie. Dali, si Maxi. Ano yan eh? Dali, Kuya Ogie. Ay, ito na si Kuya Max na lang. Nasiloso. Ano to? Ikaw na lang, dali, ikaw na lang. O, ikaw na lang, Kuya Ate Puti. Ay, sorry. Uy! Oh, ayaw mo naman. Ate Sisi. Ay ko. P.O. kami ngayon. Kuya Max. Kuya Max. Kuya Max. Naligo na kayo, di ba? Kuya Max. Ay, ito lang kakamutan ko, Kuya Max, si Yugi. Kuya Max. Si Yugi na lang, Kuya Max. Ha? Kuya Max? O, ikaw na lang. Ikaw na lang. Si! Pasok ka dito. Kuya Tating. Taba-taba mo naman. Ang laki-laki mo pa. Ang laki-laki mo naman. Ang laki-laki mo, Kuya Ogie. Ang laki-laki naman, Kuya Ogie. Ikaw naman. Napaka-arte mo. Arte ka. Kuya Tating. Kuya Tating. Ano niya pa? Kuya Tating, Kuya Ogie. Yes, si Tating.